Ma, phek suka. Ei, ba, yar. Mo bwrwi no ang bo yar nungo. Chwla hai singke bo. Abe yar nungo ang. Khwna khe de, ang nogo phai nwng phegwi thaya hwnkhe ang mwchang jak ya. Nwng de, he, ang khuri nai tongo, nwng de. Yar, ang tei nwng mangala kha phek suka. Nwng de, nwng de. Yar si khoi ri wngkha ba ma nwng sinai ta. Ako ang thang sinani ang tei nwng maliya. Dara bai hinjak si wano. Hi bobo norok tam nwnglai na nwnglai tong di. Thangkha ang. Ai yar ang thangkha ang phek suka ma ang ta kuti khe nogo thana si wanai tongkha o bobo ang thangkha do. Che! Eka. Validity se. Oh, dara bo. Mwsa bai se phek thaka bwle. Amo tei kapsa jok nungwi bai baksa no mukti lai na sa o jaga no. Bontha kam khai rwngo hima, bontha ni se ma sawan bwla. Mo bontha ni arsa thangwi ma naiya no. Mo bontha ni aro thangwi kisa sawi ma phaisinai. Oh. O bisma sama bo sai mane mo muti wng thangbai khe. Bontha ni aro no thangwi kisa nai ma phaisinai, bontha no no bo kam khai himla. Mo rok no tang khai ribai na ta watwi phai khe mo bera rok joto no bai thangbai ka. Chuwak bwtwng nwng lai thangdi. Oh! Ma khlai ta suka. Iko sma sugra na. Hai, mo samni bwsa bwtwi bo wngbai kha, bwtwi khai kwlai tong kha. Hai, tamo bonthani bahano jwkha hai. Hai, yong bwrwi tamo aro dila pida khai aro kwbano nai tong hala, boro tamo wng phai khala. Kunui ya yong chwla, bokhorok mihim tongwi si, okhlai chai tong si o. O, yong bwrwi ni bokhorok se mihim tongo hwnkhe, hwnkhe ba nogo thangwi tongwi manbla, ang bo nong nogo thanani hindi bontha bai samung nango kisa, phadi yong bwrwi phadi. Ehe, ang baksa no. Ang thangya, nwng thana khe thangra de. Hai, tamo chuwak bahai, bahai, mo cherai ba chuwak da nwng thwrwng hino. Tamo bokhorok le mihim tongo hwnkhe, nogo se thana gosi able. Phadi yong bwrwi, phadi, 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 phadi. Ang thangya hima khna da. O, mo cherai ba chuwak nwi kusu wngbo se wng tong kha bla, nogo se thang tongwi mano, oro o kwba koros wng tongma slai ang bontha bai bo malaina nango, phadi, phadi yang phadi, amtwkhe ta tongdi lama rogo mwchang ya, nwta le kamla kasta khai se rang kuluk ya norok no chari toni o, norok khai twi swnglai tongo, hai, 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 cherai rok hima le mwswk bujiya, mo tam khainani wngkha. Yang bwta khai buini aro kam kaj khaiwi rang puisa kulukjak ya chariwi thaniwi toni rwo. Borok khe mwtwi se tongthok paiya. Si mwtwi cherai rok da, cherai rok morok da, morok no, morok no a bwta tai pala khai maliya, bontha tai bontha thwina wngkha. Mo bura se ano nogo. Hoter ma bura twi lachiya khlaiwi. Ang nok lama biyang se tongo, yang nang tongo yang. Biyang se tongo pok kisa kamle. Ang thaitung biyang se tongo. Yang thang nai gana. Biyan na kalamo. Yang phai de. Tamo? A mwnai khe tam phailiya na, miya je thamani tini bo sok paiya. Sido, ang khe tam hin sana sa. Nwng kun ni hin roho? Ang tam hina tongsa, rang sanmani rang ri hoka, tei tamsa ang tam hina tongsa ang bo. Ekdom, ang ekdom pressure rok bari wi thwina si wngkha, ekdom yang bo chinta. Mairung tei koi kg tongkho? Kwrwi kha, tei 500 gram suda tong, tong. O tak dibor chador wngya da? Wngla. Mo kam bo maya wati wawi kebo se sanai kwrwi khe. Nwng bo bahanajwkno masa hinwi teibo ador khaio hwnkha ba. Bari khe teibo. Tamo ador nwng bari khe ta sadi. Buma bupha kwrwi bono buma bupha ang maya khai kisa maya khainani. Khaya hiya bwle nini lama phaimani belai laijak. Than thani je mairum tongmani phano aboni phano songwi thung. Ang kam se naitugwi ma nai mo borok mano wana suka. Mo watwi ni nokhla rok no ketek wng tongbai kha ta. O, ikla bontha oro no achukjak ula malaikha. Yang ano tini kam kisa khai da mano. Hinkhe ba a bera rok no kisa khapai di hinwi sana phaima tei yang. O yong, nwng phaiya de balo kha bwle, tini khe biyang tei sal pasai phaikala. Oi, asuma mani tugari, tul tugari. O, ang o bera rok bai tongmai kha, watwi phaiwi nobar phaiwi, abono se nono sana khe phaimani yong. Asuk da ko, kota kota asuk salai anta. Abo bera rok kabe abi lansa nung suke. Musuk mise hapnani kiriwi aboni bagwi se nono phai, sana hin phai siwo, nwng thana mano ya? Mano pa, maya to. Samung maya hinwi ko salai tongo. Nana mano, chini nuka rok. Hal kwrwi kha, mo, saina. Watwi bwla. Hinga kha hindi kha ang bai baksa ta ya. Thangani ap to. Mairok da chakha. Mairok khai twi ko, tang boksa drop. Chama khe se ko phungni khe chakha. O, achi nogo phan chai mano yong hindi. Do. Ang bai baksa no. Thalai ano, iko. Ang abo je ready khaijak, o nok ukulung bera ani bo kaksa khai khe tei khai mani. O. Taro do tamo ko? Taro bo kis kwrwi bla daro si no ba kam khainai kwra. Mono to ang suwata. O, hinkhe yong tai thaisa kok ang phai phuru ba nahano jwngno lama o se kwlai khe tei kwba kono nugwi phai bile. Ang hindi ang bai baksa hinwi yak rok soi nai bo kha ano se dab rogwi tongo. Lama o thang nai di aro o thangwi. Kubui de yo. Kubui no thang nai na bai yo. Mo cherai no, mo cherai no miya thamani, ang khe tang phaiya hini koi tongo mo. Ang thangwi se nai mai haigra nai ulo khe bui nukha lachima sinja chuwak rok se nung surung phaikana. Atwi tongo sokari, ang thang haigra yo. Nukha, nukha yo. Yang bwta khe bahanajwkni bagwi kobor. Bahanajwk khe bujina snaiya. Iko maya khaimani, iko abono bari khe ta, bokhorok sa kajak kha. Buma bupha kwrwi ba maya to khainani nango, hwnkhe khaite khaite aswk maya khaikhe bo wngya cherai rokno. Abono yo, ang khe sao ta. Iko sajak ang khe ano sa hamya hino. Ang se joljago. Buma bupha kwrwi tei samlainai hinwi. Amo khai bile haphano bwta belai khaimani lairi rohor ang khe bai ko, dagini jakha bwla. Abo cherai tere chuwak nungwi yang bon thakai sara duniya kam khaiwi buini din hajiri khaiwi tei bwswkle puisa kulok lang sinani bo khai, khairokma sisa, thampui yok hasa warwi khai bwla kam khaima rok nuk bwla. Ayong, atwino iko bono porina bagwi se iko bwta samung khai kha hwnkhe iko yango ang bo bati bogwi atwi kheno bini tuition fees rok rwui choli rwi tonma ta. Amo bo fail mang chwng tongo. Oh. Ang phano phunukya. Hinkhe ba tahanani bai pori si ba fail si mang si wng tongo hinkhe yang le rang puisa bai tongo norok le kulok ya kobo kosing bai tongo hinkhe. Ang khe saka kwbwi kwrwi. Fail mang chwng tongo, pass bo wngya hwnkha hwnkhe bahai khe wngkha na ba, aboni bagwi no ta pori. Hai tamo phaikala? Ha? Biyang bai chini nok lama? Yang de thana kwlai ba nono bwswk je naituk kha. O yong bino se sai bwlasa ano ba. A bura khani tam hi sai ko. Bura, bura, bura. Tam boro chuwak bahai bahai la boro thang tong khala salsa kha aswk. Uf, norok ba tang ano aswk khaibai ka hino. Nwng ba ani bai kichu phano wansuk liya de. Nono khai kosto kosto khai buini nogo hajira khai khai bazar hati khai kungko phal phalwi mani phal phalwi rang roho. Nwng khai tang khe chuwak ba nwng tong ba. Bui bai sajak sajak lachima sija. Naha de bwsai simaliya kaham kaiye. No. No, ano kisa phang khairok liya da. Himni nogo. Nwng te popo riliya. Ko, tamu khuwa, kwban nai. Nok ba, tang ano ba khairok liya. Khe se kwrwi ja, nwng masa se, nwng ba bai ni dara khe khairok liya ka. Hindi, hindi, kulo nogo, kun mote, nogo jora pan hingga di. Eko sok bai kulo. Bagere, bagere, rong bare, rong bare. Ma, ma, no kul di. Nukha de, nukha de, iko nukha de, ang lama nukma hai no. Roga kuluma, roga dengka. Tamo wngkha bukuma. Tei kebo si kwrwi, twi nagari, twi nagari, twi nagari. Ma, kolo to khana, current bo kwrwi, fan bo kwrwi mo. Oh, kisi. Oh, mana, ini bo boro ding tongwi khala bai sija. Oh, ma, boro chuwak rok nung bai jotono. Hai, ko, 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 ha, tei. Nini bagwi no tei ingo. Oro. Sabrok buini kok khnaya. Odike saita tong de problem wng tongma nukya de nwng hain che ko. Oh, kisi bo kwrwi kha nogo. Oma, sibgari, sibgari. No, no, abo no rang rok aswk tari di hinwi sawang. Tabo sajak ka, ano se chaje nangjago. Kone, kone, simna nangya kone. Kone, kone. Tabo tang tong de ora. Kone. Norok bui hanchi leng tongmani. Kes, kes tang de. Oh, ongya, ongya, ongya. Koto sa. Kisi bo kwrwi, kisi phungja si no, no. Aga. Tesa bole tong ba, abo ma se, ma, ma, ma. Bwkha buku kwrwi kha. Doctor rok twlang nang hino. Ako chuwak nwng phaima rok no tam hinwi doctor phunugwi nani. Nwng khe chuwak nwng phai, nwng phai ta sari, nwng sajima khe ba chuwak nwng phai hwnwi. Lama rogo thani tam bung phaikha. Kes, kes tang de. Oh, mwtai rok de nang phaikha. Oh, tam bung laikha, tam bung laikha. O, dabra sini sini aro phan nai phaidi hinkhe rang bo kwrwi khorsa pa. Sido tam bung phaikha yong, sasi mali ai hi. Lama to chuwak bahai no man buo, hingya hangkai ang thangra ka, nwng thangna mano hino. Phaiyan, phaiyan yong iko, tei kisa sijaga ton, ang phaiyan hin choli nwng. Akon to, hingke ang thangra ka, kisa bebosta khai wng goi phailai di ta. Aw, aw, yong, aw, aw. Tal tal naiye ang thangka. Kisa khe ebo ye tubu ye tokno. Ai manai. Do, tamo kha. Kok bo saya. Twi nwngna de twi. Twi nwngna de manai. Iko, kwbang naikha, kwbang naikha. Iko nukha de, ang se da chuwak nwng phaikha ta hino. Buini kok no kha bisas thangjak ta ya. Bo. O khlai kha bo to hata. Chuwak nwng phaikha tamo. Thadi jami rok da tong nai di. Nai di, nwng si nai di. Oro per per simi than, than, than. Buini simi jekhini dagi toka, bokhok kun jaga phano chukma tini. Kaham kai nai gade, mai bwtwi rok khani gade. Ang thang phaigra na ko. A bera khe tiya tam phuk khai ri gana rang bo kwrwi. Bithi rok le jana nangno tam bo wngkha chuwak le nwngkha tam wngkha sai maliya. Naisok gad do. Ang phaiyan dadi no. Iko mo bera rong khadi mo klai tongmai khani ada himo jotono. Awa, awa, aba khai rwai yong. Mo jotono khabai di kisa. Hinkhe mo rokno tang khai bai oi. Kisa sap sutra khai kalang thani ta. Kok buji kha. Hinkhe thampui rok se war jaganang khana. Waya, waya. Thani nwng aswk tongwi diba? Nini esa tino khaiwi phaidi ta. Kisa kaham khai iko morokno kisa swnamwi khawi jai khai kabudi. Baba tangti gidorap khai rwan ta, ulo kwtal wai rwan ha. Nwng wai na khai sat ta. Boyam bedek rok rokno kisa tan suwi jai khai kwlang thangbai di kisa. Ang thangka hinkhai thampui wan mani mo nwng khai da mano ba hino. Mano than than yong ta mano ba. Ba thampui wan sukha. Ang khai wan. Ang thangka. Ako ang wati mang suwai tongbai siu de ba. Wng sinai bili twi. Twi tang khainai ni, bigra ma ba, buini aro, aro khainai ma sala sinai bla. Ang nok si nok ganti bera kakhlai tongbai kha. Mo, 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 mo cherai bo, boro lama, lama chuwak rok nungwi, ati khe guriwi, abo, abo yong bino nugwi se, yong nugya bui nukhe bwswk lachima sijang khamu. Yang khai, kosto, kosto khaiwi, hajira khai, khaiwi. Rang roho, tuition fee rok. Bini khai. Yang buini bara bara thang chuwak nungnani. Mani odari pho, tamori pho, cherai siko, 15 16 bosor siko, bahai aswk na nangkha o tak rogo ba. Tuition fee ridi hi rang rok ang hwnkhe tam bo khai, rang mang sana tam wngano. Ano hai kisa phano wansukliya, kosto kosto khe khai chari tonmani, kisa phano wansukya, bwtwi cherai bo wngkha. Mo, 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 lachimai sinjak tongadi, nogo sarik thangana kisa, mas ma kuluk sinai, tei wngla kha mo. Lachimai sinjak. Uff, lengkha. O, mo. Sisakano. Asukare, asukare. Ni basi ke ben thakala. Uyango. Ma kolom suka. Amo ta si sopai siwo. Oi, biang thaka. Bo khai tangwi oro tongya biyang nw bor thang. Iko maisa na hini gudok khai tongwi ma se. Rang rungma muya mairung paina phano hin tongmani bobo nogo se kwrwi kha, biyang walai se kha, khaigari hin ake khai tokha, khaima khaima naising sukha, aboni sanjang saka. Rang sima mliya hwnkhe mairung kwrwi kha da? Kwrwi kha mairung, sarik chanani, hai dibor chanani tei usuk, usuk chana tongmani ang song rw. Tani o bachwi song aro phan solo ro phan san nai ba. Ang khe lachiya tei pa buini oro sanani. O nang rang rohorma nang tong hukulo. Kwrwi kha ble. Bikolo ni lipstick. Lipstick se man boliya, nutuk mani mas maya. Hwnkhe? Norok ba tangwi ba uansuk ya wngkha, nwng kisa uansuk sidi, o mwnai, nwng ba cherai liya bile, 15-16 bosor wngkha bile, chwng hai te bwswk kosto kosto khe khaina hino. Iko nini bachwi nahar, chinta mang chinta mang, ram thala kamai te miya. Nwng bo kisa uansuk sidi ta, nono bwswk kosto kosto khe pori toni. Ha? Hajira kaisa thangwi phaikhe 300 manphai bo. Nono rohor bile, takhai nogo mairung bo kwrwi hi. Nono lipstick ridi hinwi che chwng je khati tonjamani 400 tei 500 abono se thumwi rogwi ri rohorjago. Ang no bahai khe chuwak rok nwng phaiba. Nogo ang kisa phano maya nangya da. Kobor kobor khai, khaphuru masa bai nono miya bo naichugwi. Khadi sini kisa phano nwng lok nama se siniya. Ulta se himwi tong bwle nwng ba. Tak chana mairung kwrwi. Hani san naina bai jesa naro phano. Mamo wan hani. Nwng waisa sa nai di, ang bo lachi kha, ang sa nang di. Iko mo ba twi mano. Bono kanda ikhe ba ano mang sao, ano mang sao. Tam nono mang sao, ang khe buini oro sanna rok, ang khe lachi di, ede ba kwrwi sengla. Fan kaisa se pai maliya nale, fan pan ri ma khang nogo, fan kaisa paina phan chukja liyo. Aro hajira khaima ba aro rang maya. Miya ba bazar o mikhe tong phalima, bwswk mamu ba, 250 teka, mamu ka, chuwarak somo. Ang kha, ai, o wana si, bwrwi khe tong tha si nani. Mo mwtai rok bo kisa phano khairok jak liya chwngno. Mo sorkar hai te bwkhe nok rok manphu, chwng hai nok rok bo manjaya. Bwtwi bo wngkha. Are sono bo mairung hana thaka hwnka, ang kai tangwi bo chini khe cancel mang wng thangphu. Kwrwi mang hin sa sai roho, tamo no bo ang kun mang buji si maliya. Nokna bai kaham khe pori di hino. O ulo kha, iko chwng tabuk biror mantwi mana nwng. Sana ba nwng bo thaya thani, nwng khe tamo chuk khai tong tokha ba. No phwrwng man bile. Ang saka nok ba ani se jol jago, ang bo tei tam sana tong. Ang le, ang mairung rok de mano nai ne gana. Nai di akon. Bo gari, twi rok de tang, ke nai gari tam wngkha, sa gari, bujo gari, mo tang ajing nang kha bo ba. Obo mwnai, nwng je wngma tang kha, tang le kha sisi di nwng bo. Chwng bwswk kosto khai nini dara bo naikhe. Iko kam bo bisi maya, amo khwtwng rok bo kisa kusu mani, amo no se phalwi ko choli tongmani. Abo nwng bo atrok tang sidi mwnai. Je wngma tang kha. Tabuk kaham wng sidi ta nwng bo. Wngya thani mui songno khai songwi jan bokhorok him tongo. Akon mwnai, mai chana phaidi. Chapai ang. Bo se oro mai chana soja soja ano, o dara no kirijagwi se bo ano saka saka khumjak tong bwla, ang bo saimaya hai khe ma tongjak kha da. O bachwi, nogori tong hino. O bachwi, ta nogori tong kwrwi. Sabo? Ang se ke samung nangwi phaimani. Tamo samung sadi akho? Mo labla si sana bo hor wng tongkha hwnkhe ba hajira khaimani rang ma muliya, hwnkhe mairung bo paima muliya, hwnkhe mairung bo nogo kwrwi kha chanani, tini horo chana se mairung kwrwi. Hwnkhe ba sechaswk solok rwmano hin sana haima se. O, mairung khai tongo, iko tang ta. Ako hwnkhe ba kisa rohor gari ta mo, o lachi bo paiya. O, aswk nangya bachwi, sesa se. Kukuruk laino ba, olo tei masa phano suri pai di hi. Uff, aswk gina ma, bachwi nwng bo. Ako hambai do bachwi. Dakha. Ang riphaiyano. Rang ma khang khe ang riphaiyano. Ta joli do bachwi hamya ta thangdi. Hor wng thaka tabuk. Te keno sana kwrwi hwnkhe ba. Do ako hambai. Mo bachwi bo borok khe kaham. O, bachwi. Oi. Oh, nwng le maya gwnang no, bachwi maya gwnang. Nwng hai maya gwnang le tei o hasaka kwrwi kha. Nono le pok mangala kha bachwi hambai do. Do, do. Hambai blap blap khe rio nono ang.